قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Бугюнгю насигьатыбыз, иншааллагь, алда гетген умметлени гьакъындан болажакъ. Бу бизде алда гетген умметлер, буланы адашмакълыгъы, тюз ёлдан таймакълыгъы кёбюсю не саялы, не себеплер учун болгъан саялы, биз де шону эсгерип, шондан пайдаланып къалгъан кюйде. Бу гьакъда бизин лап да уллу имамларыбыз Бухари ва Муслим риваят этген гьадислер бар. Иншааллагь, бугюн шу эки де гьадисни гьакъындан болажакъ болса Аллагь бугюнгю насигьатыбыз. Башлайыкъ имам Бухариден. عن أبي هريرة, Аби Гьурайратдан гелген гьадис. عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه قال, айтды: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта туруп эшитдим, дей. ما نهيتكم عنه فاجتنبوه. Мен сизге Аллагьу Таала гери ургъан затланы билдиргенде, дей, сиз шо затлардан арек болугъуз, дей. Аллагьу Таала гери ургъан затлар не затдыр? Гьар бир гьарам ишлер, лап да уллусу гьарам ишлени, гюнагьланы Аллагьу Таала орта тутмакъ. Ондан сонг башгъа гюнагьлар: адам оьлтюрмек болуп, урламакъ, ички ичмек дегендей, гъыйбат, бугьтан. Шулардан сакъланыгъыз, дей. Бу ерде тергев берип къарайыкъ, къардашлар. Сакъланыгъыз деп айтды, арек болугъуз деп айтды. Этмегиз деп, этмеге чи къайдагъы затдыр, дей. Шолардан арек болугъуз, дей. Муну маънасы, ким адам гьарам ишге ювукъ болса, шо адамда имкан бар шо гьарам ишни этмеге. Не де бир гюнагьчы адамлар, бир гьарам ишдеги адамлар булан адам къурдаш болса, шо адамгъа имкан бар шо гьарам ишге этмеге шону, шо ишге гиришмеге. Неге тюгюл Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны башгъа гьадиси бар: المرء على دين أخيه. Гьар адам оьзюню къурдашыны дининде бола, дей. Ким къурдашына къарап, шо адам ким экенин билип бола, дей. Гьадисни узата туруп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: وما أمرتكم به فافعلوا منه ما استطعتم. Мен сизге бир Аллагьу Таала борч этген затны билдиргенде, дей, сиз шону кютюгюз, дей, шо ишни этигиз гючюгюз чатгъан чакъы, дей. Аллагьу Таала бизге борч этген зат не затдыр? Иман шагьадат гелтирген сонг, биринчиси намаз къылмакъ, экинчиси ораза тутмакъ, уьчюнчюсю закат чыгъармакъ малдан гючю чатагъан гишиге, байлыгъы бар адамгъа, дёртюнчюсю де ёл ачыкъ болуп, савлугъу, байлыгъы бар адамгъа гьаж къылмакъ. Намаз къылмакъ, масала учун, эретуруп намаз къылып болмайгъан гишиге Аллагьу Таала бу адамгъа енгиллик берген намазны олтуруп къылмагъа. Олтуруп къылып болмай буса, ятып къылсын, дей. Оразаны айтсакъ, оразаны гючю чатмайгъан гишини онда Аллагьу Таала борч этмеген бу адамгъа. Рамазан айдан сонг кафаратын чыгъаражакъ тутмагъан оразаларын. Закат, бу да гючю чатмайгъан гишиге, бу да борч тюгюл, байлыгъы ёкъ адамгъа. Дёртюнчюсю де гьаж къылмакъ, савлугъу болуп, ёл ачыкъ болуп, харжы болгъан адамгъа. Шу дёрт де затны Аллагьу Таала бизин уьстюбюзге гючю чатмайгъан гишиге шуну борч этип салмагъан. Бу гьадис къыйышып геле Аллагьу Тааланы Къуран аятына. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Аллагьу Таала оьзюню къулларыны уьстюне борч этип салмагъан, дей. Шу оьзюню къуллары кютюп болмас йимик намусланы Аллагьу Таала шоланы уьстюне борч этип салмагъан. فإنما أهلك الذين من قبلكم. Гертиден де, сизден алда гетген умметлер, буланы гьалек болмакълыгъы, адашмакълыгъы, тюз ёлдан таймакъгъа булар себеп болду. كثرة سؤالهم, буланы артыкъ соравлар саялы. Тийишсиз ерде тийишсиз адамлар дегенлей, гьар бир динге къошуп, бир затланы неде тайдырып, шу артыкъ ишлер саялы болду. Шу Аллагьу Таала борч этген затны шу бар кюйде къабул этмей, бу зат неге олай бола, олай этсе нечик бола, булай этип къойса не бола деген шу артыкъ соравлар саялы болду. Бу ерде эсгерме ярай Къурандагъы хабарланы. Масала учун, Суратул Бакъарада сыйырны хабары эсгериле. Бану Исраиллер бир хата этип, бир гюнагь иш этип, Аллагьу Таала буюрду сыйырны соймакъ булан. Аллагьу Таала булагъа эсгермеди, булагъа айтмады о сыйыр нечик сыйыр экенни, нечик тюсю бар ону, нечик породадыр о сыйыр деп Аллагьу Таала булагъа эсгермеди. Тек оьзю Бану Исраиллер шу оьзлени къайпанмайгъанлыгъындан саялы, оьзлени яман эрши къылыкълары бар саялы, булар башлады гьар тюрлю соравлар бермеге. Булар башлап айтды, о сыйыр нечик сыйыр деп сорав болду. Сонг артда о сыйыр нечик, тюсю нечикдир, породасы нечикдир, шулай сорав бере туруп, шулай Аллагьу Таала ачувун чыгъарды. Биз уьйдеги гьарибиз, яшларыбыз бар. Шу яшыбызгъа биз бир затны буюргъанда, шу яшыбыз шуну гьазир этмесе, сонг этейим, артда этермен, гьали этермен деген соравланы гётермейбиз оьз яшларыбыздан. Есибиз Аллагь, бизин де яратгъан, кёклени, ерлени де яратгъан Аллагьу Таала сюе дагъы, оьзюню къуллары айтгъанда гьазирине шу оьзюню буйрукъларын кютмеймисен. Артда да не болду? Бу Бану Исраиллер оьзлеге къыйын этди артда булар. Аллагьу Таала булагъа буйрукъ этди, шу оьзюнден къайры дагъы шолай сыйыр ёкъ, сыйырны табып, шону соймакъ булан. О сыйырны багъасы да болду, шо сыйырны сойгъанда, шону гёнюню ичине гиреген чакъы алтынны берип алмакъ. Шулай, шулай оьзлени башына шулай къыйынлыкъ тюшдю. Муса пайхаммар алайгьиссалам хабарын эсгерейик. Фиръавундан къачып барагъан заманда Муса алайгьиссалам, Аллагьу Таала денгизни ярды бугъар. Эки де якъда денгиз бир уллу тав болуп токътагъан эди. Муса пайхаммар шо денгизни ортасындан булай юрюп чыгъып битгенче де китапда эсгере. Гьатта шо халкъны аягъындагъы палачыкълары къуруп битмеген эди. Булар Муса пайхаммар алайгьиссаламгъа эришмеге, муну ишине башлагъан эди. Нечик шонча уллу аламатдан сонг, нечик болмагъан? Тек де тез шу адам шолай къайпанмайгъан, шолай адам хасияты бар да. Нугь алайгьиссалам хабары бу ерде эсгерме ярай. Дагъы хабарны артын эсгере туруп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды: экинчи себеби, бу алда гетген умметлер, булар неге адашмакълыгъы деп. О да болду: «واختلافهم على أنبيائهم». Буланы оьзлени пайхаммарларына къаршы чыкъмакъ булан дей. Бу пайхаммарларына рази болмай, буланы инжитип, гьатта Бану Исраиллер оьлтюрген арасында пайхаммарланы оьлтюргенлер болду Бану Исраиллени. رواه البخاري. Бу имам Бухарини риваяты. Гьали энни имам Муслим риваятына чыгъайыкъ. Бу арив дагъы да бу гьадисни толтуруп, арив англашдыражакъ бу гьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه, бу да ондан гелген гьадис, Аби Гьурайратдан. خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, бизге насигьат эте туруп айтды дей. فقال: أيها الناس, гьей инсанлар, деп айтды. قد فرض الله تعالى عليكم الحج فحجوا. Аллагьу Таала сизге гьаж къылмакъны борч этди деп билдирди дей асгьабалагъа. فقال رجل, бир адам бу халкъ арасында айтды дей: أكل عام يا رسول الله؟ Гьар йыл боламы тарыкъ гьаж деп сорады. Къара, бир этерге берип къарайыкъ, къардашлар. Ачыкъ, аян этип Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтып тура: Аллагьу Таала сизге гьаж къылма борч этди деп. Шу ерде бирев сорама тарыкъ, гьар йыл къылма тарыкъмы гьажны деп. Англашмагъан ёкъ эди шу ерде. فسكت, бираз заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сёйлемей токътады дей. حتى قالها مرارا, бу адам оьзюню соравун бир нече керен такрарлады дей. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, айтды дей сонг: لو قلت نعم لوجبت. Эгер де мен шу ерде дюр, гьар йыл къылма тарыкъ сизге гьаж деп айтгъан бусам, шо гьаж сизге борч болуп токътажакъ эди деп айтды. Тек Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизин ойлашып, биз шо намусну кютюп болмайгъанны билип, айтмады шу ерде шулай. Арты булан узатды дей: ولما استطعتم, гьаж къылмакъ борч деп айтды дей гючю чатагъан гишиге. ثم قال, сонг арты булан айтды дей: ذروني ما تركتكم. Мен сизге бир затны билдиргенде дей, бир Аллагьдан гелген, Аллагь гери ургъан ишни, не де бир буйрукъну билдиргенде, сиз шону мен айтгъан кюйде къабул этигиз деп айтды. Къошмай огъар бир зат да, алдындан, артындан. فإنما هلك من كان قبلكم. Гертиден де, сизден алда гетген умметлер, булар гьалек болду дей. بكثرة سؤالهم, буланы артыкъ тийишсиз соравлары саялы дей. Аллагьу Таала этген буйрукъланы къабул этмей, рази болмай шону булан, кёбюсю шо саялы болду дей олар адашмакълыкъ. واختلافهم, дагъы да болду дей оланы къаршы чыкъмакълыгъы булан, على أنبيائهم, оьзлени пайхаммарларына дей. فإذا أمرتكم بشيء, мен сизге бир затны этигиз деп буюргъанда, Аллагьдан гелген буйрукъну, فأتوا منه ما استطعتم, сиз шону этигиз, Аллагьу Таала гёрсетген ёллардан чыкъмай, гючюгюз чатагъан кюйде шо къуллукъну кютюгюз деп айтды. وإذا نهيتكم عن شيء, мен сизге бир затны этигиз деп буюргъанда, бир затны, гьарам затны къоюгъуз, Аллагь гери ургъан затны этмегиз деп айтгъанда, فدعوه, сиз де шону къоюгъуз деп айтды дей шону. Бар кюйюнде къабул этигиз деп айтды. Гьалиги шу бугюн шу дюньяда болуп турагъан шу бары да агьвалатлар, шу дюньяны ичинде бары да пелекет, шу да кёбюсю гьалда болду дей, болуп тура, шу адамлар, шу динге гьар затны къошуп билмейгенлер, динде англаву ёкълар, динни о якъгъа, бу якъгъа буруп, алимлеге тынгламай, но кёбюсю шу саялы бары болуп турагъан. Бу ерде бу гьадисни охуйгъанда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, бу адам гьар йыл къылма тарыкъмы гьажны сорагъандокъ, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къоркъду соравлар саялы, шу гьадисни артын узатды дей. Бу имам Муслим риваяты. Гьали энни эсгерме сюемен, аявлу къардашлар, шу биз гьадисден, шу бугюн гьадисден, шу эки де гьадислерден, шулардан биз алып болагъан тергев пайданы гьакъында. Биринчиси, биз къаст этме герекбиз шу алда гетген умметлер йимик, шоланы хаталарын этмей, шу артыкъ соравлар болуп, динде англамайгъан затлар болуп, башыбызгъа тиймейген затлар болуп, шу затланы къоймакъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны башгъа гьадиси бар: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Яхшы бусурманны аламатындандыр дей, оьзю англамайгъан затгъа, билмейген затгъа сугъулмай турмакъ. Бизин барыбызны ахыр мурадыбыз, къардашлар, женнет къазанмакъ. А женнет буса яхшы бусурманлар барагъан ер. Яман бусурманлагъа женнетни къапулары ябылажакъ. Бугюн къаст этме герекбиз, гёзюбюзню тирисинде дегенлей. Мисал учун, Аллагьу Таала гьарам этген ишлер этсем, мисал учун, ички ичмек болуп, урламакъ болуп, гъыйбат, бугьтан болуп, шу ишлерде, зина дегенлей, нечакъы боламса да, бугюн де шу ишлер юрюле, шу ишлер. Шуну юрютегенлер де арасында бирлери бар, озокъда, шу гюнагь экенин англайгъан, шу оьзлери этеген ишин. Къарыв айталмайгъанлар бар, шу айтсанг, неге этесен деп къысып токътап турагъанлар да бар арасында, Аллагь рази болсун, шолай турагъаны да. Тек бирлери бар, къарыв айталмас, шу неге этесен деп айтса, мен къабурумда оьзюм ятаман. Бирлери бар, ичкини айтсанг, дарман учун ичме ярай чы деп айтгъан. Масала учун, дагъы да башгъа бир гъыйбат, бугьтан, шу затны айтсанг, адамлагъа ярамай деп, шу адамлар къабул этмей кёбюсю гьалда. Шу адамлагъа билмеймен дагъы не айтмагъа, шу айтма зат къала. Нече хатири къалса да, шу адамланы Шо адамлар мени эсиме геле, шолар рази тюгюл шо Аллагьны буйрукъ гьарам этген затлагъа. Эгер де Аллагьу Таала гьукмусуна рази болгъан буса, шолар къояр эди шо. Не де башгъа йимик айып этгенде къысып сама туражакъ эди. Ачыкъдан, аяндан этеген ишин, гюнагьын гёрсетмежек эди гьар кимге, яшыртгъан сама этежек эди дагъы болмаса. Аллагьу Таала борч этген, айтсакъ, бизин уьстюбюздеги кёп адамлар бар, айрокъда уллу адамлар, оразаларыны каппаратларын чыгъармагъа айланмайгъан. Хыйлы адамлар бар, мен билегенлер де бар, 20-30 йылгъа къалгъан оразаларыны каппаратларын чыгъармай бу сагьатда. Неге? Шону агьамият бермей, шону енгил гёрюп. Гьажгъа барма гюч чатагъанлар бар, тек оьзлер къаст этмей. Аллагьны буйругъун этген, шу затланы этигиз деп, Аллагь буюргъан шу затланы этигиз деп айтсанг, кёбюсю гьалда балама узурлар табып, бирлер айта, гьаж неге къылмайсан деп айтса, мени яшларыма кёмек этмесем болмай дей. Оьзю уьйленген яшларыны, оьзюню намусун кютген, о яшларыны борчундан къутулгъан. Оьзюню борчун айын этмей, башгъа борчун айын эте. Закатны айтсакъ, масала учун, шу закат чыгъарма борч болгъан адамланы 5 проценти де ёкъ, устаз, закатын чыгъаргъан. Эгер де шу юртну ичинде бары закат чыгъарма тийишли адамлар закатын чыгъара болгъан буса, шу юртну ичинде осаллашагъан адам болмажакъ эди. Неге закатын чыгъармайсан деп сорасанг шу адамгъа, бу адам бир эсине геле, шу оьзюню малын чыгъарып айланагъан адам йимик. Бирлери бар, мен садагъа этемен чи дей. Я, садагъа сюннет зат. Англатасан, шо сени закат, шо байлыгъынг, шо артыгъы, шо сеники тюгюл. Нечик болмай меники деп, муна шо адамлар да шо артыкъ соравлагъа гиришген адамлар. Муна шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шо биз саялы къоркъгъан зат муна болуп тура шо бугюнлерде. Дагъы да гьадисни ахырында Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам экинчи себебин эсгерди. Неге алда гетген умметлер кёбюсю гьалда буланы адашгъанын. Гьадисни айтымында айтды Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, булар оьзлени пайхаммарларына къаршы чыкъмакъны гьакъындан. Гьатта бир-бир пайхаммарлар болду, Бану Исраиллер, алда эсгергени, оьзлени пайхаммарлары къавумларын оьлтюрдю, гьатта булар биле. Дагъы да шу гьадисден биз алып болагъан пайда, биз барыбыз да билеген кюйде, бизин Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам пайхаммарланы ахырынчысы, о саялы кёклер, ерлер яратылгъан, ондан сонг дагъы пайхаммар болмажакъ. Тек шу Аллагь умметлерини уьстюне шу болгъан зат, шу борч болгъан зат, оьзлени пайхаммарларына къаршы чыгъып, гьалиги бизин заманда дагъы пайхаммар болмажакъ. Тек шу пайхаммарланы ёлун гьалиги заманда юрюте гьалиги заманны алимлер. Ким буса бирев юрютме тарыкъ чы о ёлну. Аллагьу Таала бизин баш алмай къоймажакъ чы. Лап да сыйлы умметде болуп, лап да сыйлы пайхаммарны умметинден де болуп, Аллагьу Таала бизин гьайыбыз этмей къояжакъ. Бу гьакъда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадиси бар: «Ал-уламау варасатул анбия». Алимлер пайхаммарланы варислеридир. Варис деген сёзню шунда англамайгъанлар бар буса ярай. Варис деген сёзню наследник деген. Варис пай бериле лап ювукъ адамгъа, ят адамгъа варис пай берилмей. Шу Пайхаммар шуну айтмакъ булан, шу алимлени Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шу оьзлеге варислерин этген булан шу оьзюне ювукъ этди. Шуну булан англашыла, шу пайхаммарлар юрютеген иш гьалиги заман тапшурулгъан шу гьалиги шу бугюнгю алимлеге. Пайхаммарлагъа урушдурса, эгер де биз оланы алдына чанг гесек чакъы да тюгюл бизин авурлугъубуз дей. Амма тек шу биз нечик буса да биз яхшы бусакъ да, яман бусакъ да, шо иш, шо пайхаммарлар юрютеген иш бугюн тапшурулгъан шу гьалиги заманны алимлеге. Бу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизин гьакъыбыздан булай айтмакъ булан, биз о сёзлеге башгъа оьктем де болмайбыз. Башгъадан артыкъ ери бар деп ойлашмайбыз. Неге тюгюл Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге къоркъув да берген. Гьадисинде айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «أشد الناس عذابا يوم القيامة عالم لم ينفعه علمه». Къыямат гюн лап да гючлю азабы болагъан адам болажакъ дей. Алим адам, оьзюне илмусу пайда бермеген дей. Эшитгенбиз бу гьадисни, къоркъма да къоркъабыз шу гьадисден. Тек бойнубузгъа алгъан шу борчну юрютмесек, бизин де амалыбыз ёкъ. Ким буса бирев шу борчну юрютюп, ким башына шу намус гелди буса, шу оьзюне етишгенде ким шу ишни юрютмесе, алим адам болуп, къыямат гюн шу алим адам Аллагьны алдында жавапгъа тутулажакъ. Оланы да англайбыз. Эгер де Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам булай айтмакъ булан, масала учун, барыбызда бар авлетлерибиз. Ким бизин нечакъы бир къарувлу, яман авлет уланыбыз, яшыбыз болса да, эгер де бир ят адам бизин авлетибизге сёйлесе, биз шону ушатмайбыз, биз бирибиз де. Шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизин гьакъыбызда айтмакъ: «العلماء ورثة الأنبياء», – деп, алимлер мени варислерим деп. Шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам о да сюймей оьзюню варислерини инжитгенни де, шолар гьакъындан яман сёйлегенни. Валлагь, биз алимлеге нече яхшылыкъ этсек де, яманлыкъ этсек де, шолардан гьеч кемийген зат ёкъ шунда. Масала учун, Нугь пайхаммар алайгьиссалам 750 йыл чакъырды оьзюню халкъын янгыз Аллагьны динине. Нугь деген сёзню маънасы нияхат, навхун, йыламакъ, йылайгъан деген сёзден алынгъан. Муну къавуму дей, муну гьар гюн тюе дей, Нугь пайхаммар юреги ярып йылай болгъан дей гьар гюн. Халкъ оьзю тынгламайгъан саялы. Башгъа артда да дюнья сув алгъанда, бир гемеге гиргенче халкъ булан Нугь пайхаммар къутулду дей шо дюнья сув алгъанда. Бир-бир пайхаммарланы эсгере, гьатта оьзюню артындан бир-эки адам иман салгъан пайхаммарлар болду дей. Буланы ондан кемиген заты ёкъ чу, буланы Аллагьны алдында, буланы даражасы. Аллагьу Таала Къуран каламында айта: بسم الله الرحمن الرحيم. إن أحسنتم أحسنتم فلأنفسكم وإن أسأتم فعليها. Эгер де сиз яхшылыкъ этсегиз дей, шону яхшылыгъы сизге, оьзюгюзге къайтажакъ дей. وإن أسأتم, эгер де яман иш этсегиз, шону яманлыгъын табарсыз дей, гёрерсиз шону дей. Аллагьу Тааланы гьеч маънасыз, Аллагьу Таала этген бир заты да ёкъ. Яратгъан заты ёкъ гьеч Аллагьны маънасыз. Пайхаммарланы Аллагьу Таала йиберген оьзюню буйрукъларын халкъгъа етишдирсин деп. Пайхаммарланы уьстюндеги лап уллу основной борчу затдыр таблигъ. Адамлагъа бары да шо Аллагь йиберген затны етишдирмек. Шону етишдирсе, шулар оьзюню борчун кюте. Шо гьалиги заманны алимлер де шо Аллагьны бары да буйрукъларын, гьарам, гьалалны адамлагъа англатса, шолар да оьзюню борчун кюте Аллагьны алдында. Ахырда, къардашлар, бираз англатып оьтме сюемен. Шу бугюнгю насигьатда арабызда бир-бираз англагъан болабыз. Эгер де бир сорав да бермесе, бу зат нечик бола, бу зат нечик бола деп ахтармаса, динни англап боламы дагъы адам? Болмай. О вакътиде Аллагьу Таала Къуран каламда: بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون, деп айта Аллагьу Таала. Эгер де сизге динни масъалаларындан бир зат англашылмагъан иш бар буса, сиз шону сорагъыз илмуну есилерине дей, алимлеге дей. Эдепли кюйде, тийишли ерде, тийишли болгъан кюйде сорав берип, интернетден, гьар тюрлю палан олай шейх булай деп айтды, палан адам булай деп айтды деп, гьар бир ерден илмуну алмай, тийишли адамлардан аласыз деп айтды. Гьар да айтма тарыкъ ерде, къардашлар, Абубакар разияллагьу ангьу халиф заманында бир керен адамлагъа сорады дей бу. Асгьабалар олтуруп турагъанда, булагъа сорав берди дей. Эгер де мен гьакъдан тайсам, тюз ёлдан тайсам, бу Абубакар разияллагьу ангьу, оьзюне женнет булан Аллагьу Таала сююнч берген адам. Сиз Али асгьаб разияллагьу ангьу, оьзюню гьакъында Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Мен илмуну уьюмен», — деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Анас агъам буса шу уьйню эшигидир деп айтды, шу уьйге гиреген. Шугъар тийишли болуп шу ерде шунча уллу асгьабалар, оьзюню даражасын бир Аллагь билеген, бары да пысыр токътай дей. Неге тюгюл, оьзлерден тийишли адамлар бу ерде жавап бермеге бар экен саялы. О заман Али асгьаб айтды дей: «Биз тюзлербиз сени, — деп айтды, — бизин къылычларыбыз бар», — деп айтды. О заман Абубакар разияллагьу ангьу айтды дей: «Алгьамдулиллагь, не яхшыдыр бизин умметибизде шолай гьакъны айтып болагъан, тарыкъ ерде бизин тюзлеп болагъан адамлар бар, не яхшыдыр», — деп айтды. Шундан биз англайбыз, къардашлар, алим адамны хатасын чыгъармагъа, ону тюзлемеге ихтияры бар тийишли адамны. Эгер де биз бугюнлерибиз гьарибиз гьар якъдан енгил гёрюп гьалиги алимлени, биз сизин арагъызда оьсген бусакъ да, гиччиден берли таный бусагъыз да, бизин этген гюнагьларыбызны биле бусагъыз да, шо енгиллик, шолай енгил гёрме ярамай шону. Биз айтмайбыз, бу уллу даража бар бизин Аллагьны алдында деп. Тек шо Аллагь айтгъан англашыла, тийишли адам тийишли ерде, алимлени оьзлени совети бола. Олар оьзлер гьукму чыгъарса, олар гьукмуну чыгъарагъан адамлар дей. Масала учун, бир докторлар бир уллу бир мажлиси бола, булар, орусча айтгъанлай, консилиум дей. Шонда жыйыла лап да бек билегенлер, докторлар. Шолар шонда бир заманда да гьайван докторланы чакъырмай оьзлени советине. Шолай алимлени де оьзлени совети бар. Ярай буса, аявлу дин къардашлар, бир динни масъалаларын алим адамлагъа, билегенлеге чечмеге шо масъаланы къояйыкъ. Аллагьу Таала, я Аллагь, шу бугюн этген ваъза-насигьат булан биринчилей магъа, шону барыбызгъа пайдаланмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Къыямат гюню Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва салламны Ливаул гьамд деген байрагъыны тюбюнде бизге барыбызгъа жыйылмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала.